Ачасене хӳтӗлемелли кун Бердянск тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн те савӑнӑҫлӑ иртет. Чӑваш Енри пулӑшу Донбасс тӑрӑхне ҫитнӗ. Парне тӑвакансем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, Пӗрле фонд тата ытти ырӑ чунлӑ республика ҫыннисем. Чӑваш Ен ҫыннисем йывӑр лару-тӑрура пулӑшу кӳме яланах хатӗр. Кӗнекесем, тетрадьсем, тумтир, пылак ҫимӗҫ тата ытти те. Ку эрне пуҫламӑшӗнче ҫеҫ ҫак япаласемпе теҫетке-теҫетке курупка тултарнӑ пысӑк тиевлӗ машина Чӑваш Енрен Запорожье облаҫне ҫула тухрӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн вара республикӑра пурӑнакансем тимлӗхе ытларах пӗчӗккисене уйӑрчӗҫ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене те уйрӑм тимлӗх кирлӗ. Социаллӑ пулӑшӑвӑн килӗшӗвӗпе пӗрремӗш хутчен Чӑваш Республикинчен шефа илнӗ Бердянск районне реабилитаци хатӗрӗсене ячӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗ вырӑна ҫитнӗ те. Ачасене хӳтӗлемелли кун чӑн-чӑн уяв пулнине палӑртаҫҫӗ Бердянск районӗнче пурӑнакансем. Нам сейчас деткам привезли всем подарочки. Спасибо большое Чувашской Республике за их доброту, теплоту и за их поздравления, а также подарки. Кашни парнере чӑваш халӑхӗн юратӑвӗ, тимлӗхӗ. Вӗсене Бердянск районӗнчи хӗрачапа арҫын ачасене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, ача сачӗсене, социаллӑ центрсене салатса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Сусметова.